สวัสดี สวัสดี haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le, teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw, yaꞈ puiˉ ngaˬ hui g'a k'awꞈ hpfuhˇ g'a k'awꞈ mawˬ daꞈ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ g'a piˇ daꞈ ve awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve bon uiˍ jaˇ ve htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon maˇ maˇ naꞈ piˇ-oˆ. Awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ ceh naˍ maˇ suhˍ le. Teˇ hk'e le nyi, awˬ hkawˇ kaˇ chehˇ la leh ve teˇ hpaˍ, microphone tcuh tawˇ yaw tuˬ ve hk'a dehꞈ maˇ daꞈ ve pa taw, awˬ hkawˇ hk'a dehꞈ maˇ kaˇ daꞈ law. Le, hkawˇ tcuh maˇ daꞈ ve pa taw, loꞈ la ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le htaꞈ สวัสดี สวัสดีครับ k'oˆ ve, laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ le, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le htaꞈ. A shu leh loꞈ la k'o, กดไลค์ กดแชร์ te k'ai laˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le kaˇ chehˇ naˍ le. กดไลค์ กดแชร์ te laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Kaˇ chehˇ le awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, bon jaˇ kaˇ chehˇ k'o le. Teˇ g'aˇ le le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ mehˍ. G'uiˬsha ve bon htaꞈ pa taw, yaꞈ puiˉ ngaˬ hui g'a k'awꞈ mawˬ daꞈ leh le, awˬ g'aˇ g'a k'awꞈ piˇ daꞈ ve awˬ bon jaˇ le. Chi teˇ tcuhˉ, a kaꞈ teˇ hkui teˇ hkui maˇ tawˆ la hpehꞈ le k'o, maw maw teˇ pawˆ ngaˬ hui mawˬ daꞈ ve maˇ heˆ k'o, awˬ lawn k'o, dawˇ nyi tuˬ cawˬ maˇ ve htaꞈ pa taw le, chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve awˬ hkawˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ k'o teˇ ceuˬ, teˇ g'aˇ k'o nyiˇ g'aˇ k'o nyiˇ ceuˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh leh, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hpehꞈ la ve teˇ ceuˬ le htaꞈ ngaˬ hui mehꞈ cuˇ keu taˍ leh naˉ le, naˍ hoꞈ tsuhˇ taˍ leh naˉ le, teˇ ceuˬ le kaꞈ hk'a hpehꞈ la ve teˇ ceuˬ le G'uiˬsha mawˬ chehˇ shiˍ chehˇ ve yoˬ tehꞈ, yawˇ awˬ to yawˇ awˬ g'aˇ piˇ leh naˉ le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ k'awꞈ caˉ leh awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ k'ai gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'o, ngaˬ hui haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ ngaˬ hui G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ g'a piˇ daꞈ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. G'uˇ suhˍ hpawˇ kaꞈ k'awꞈ caˉ leh, ngaˬ G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ le. Awˬ htaꞈ hpawˇ teˇ k'o, chaw ngaˬ hui Facebook online hk'aw maˇ heˆ heˆ te leh awˬ hk'e chaw htaꞈ hpawˇ ha lehˬ bon hkawˇ te teˇ k'o lehˬ awˬ g'aˇ uiˍ chehˇ-aw. Yaꞈ hk'aˇ online awˬ hk'aw lo chehˇ ve haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ, bon hkawˇ maˍ daꞈ tuˬ, G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ k'o chaw awˬ g'aˇ e ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ laiˉ g'aˇ a shu yawˇ ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh, a shu yawˇ nyi mawˬ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh laiˉ ceuˬ laiˉ ceuˬ k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui chaw yaˇ hpehꞈ hk'a shuˍ ngaˬ kaꞈ g'aꞈ nyi puiˉ ve law le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ le, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le htaꞈ kaꞈ awˬ bon lawˬ laˇ sheˍ le. Ngaˬ kaꞈ choˬ kaˬ lo g'a chehˇ ve htawˇ kaꞈ le, shu maꞈ yaˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo le, maꞈ yaˇ te ve awˬ hk'aw lo ngaˬ kaꞈ teˇ g'aˇ awˬ meh paˇ taˍ ve yoˬ naˉ le, shu k'oˆ maˍ laˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha kanˉ te paˍ hpehꞈ ve chaw, shu kaꞈ teꞈ tcuhˉ maˇ te tehꞈ k'oˆ laˇ ve teˇ g'uiˬ kaꞈ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e kaꞈ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ-a le. G'uiˬsha yawˇ haꞈ shaˉ leh ga laˇ tuˬ awˬ pon le teˇ g'aˇ le bon g'a ga lawˬ daꞈ laˇ sheˍ. Hk'e te leh, ngaˬ hui choˬ kaˬ lo chehˇ ve teˇ htaˇ ha lehˬ ve bon hkawˇ te chehˇ ve le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ geh lo maˇ k'oˆ, lawˇ kiˍ yaˇ geh lo maˇ k'oˆ, ha lehˬ ve bon hkawˇ te chehˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo yoˬ law k'o, ngaˬ hui awˬ yeꞈ caꞈ puiˉ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, g'aˇ hteꞈ tuꞈ hkaꞈ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ yaꞈ k'a hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ kaꞈ nawˬ G'uiˬsha htaꞈ maˇ suh sheˍ lawˇ kiˍ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ lawn k'o htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn htaꞈ lo chehˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui ha lehˬ ve bon hkawˇ te chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ceuˇ caˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ lehˬ, awˬ g'aˇ heh jaˇ mehˍ G'uiˬsha awˬ hk'aw le. Bon lawˬ ve k'oˆ ve kaꞈ awˬ g'aˇ heh jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw, hk'aˬ teˇ hk'aˇ lo leh ha lehˬ ve bon hkawˇ te tcuh gaˇ, G'uiˬsha awˬ lawn maˍ tcuh gaˇ tehꞈ dawˇ ve yoˬ law k'o, le, Laˇ mvuhˇmiˬ maˇ k'oˆ, Manˇ mvuhˇmiˬ maˇ k'oˆ, caˉ daꞈ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Htaiˇ mvuhˇmiˬ law k'o ngaˬ hui kaꞈ loꞈ e maˇ gaˬ sheˍ le. Laˇ mvuhˇmiˬ leh Manˇ mvuhˇmiˬ leh loꞈ e gaˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ha lehˬ bon hkawˇ maˍ tcuh gaˇ k'o k'o leh, caˉ daꞈ laˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ moˍ la leh awˬ hk'e, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve, chaw naˬ chaw gawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ bon lawˬ piˇ k'ai ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te k'ai chehˇ ve yoˬ le. Yehˬ caˆ puiˉ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ bon lawˬ piˇ ve teˇ le, ngaˬ hui te k'ai chehˇ ve yoˬ le. Chi ve lehˬ, ngaˬ hui te chehˇ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. K'o haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le htaꞈ kaꞈ bon jaˇ le. Yaꞈ puiˉ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ te sheˍ htaˇ, awˬ lawn peu liꞈ hkawˇ ehˉ teˇ maˬ htaꞈ k'a leh ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˬ hkawˇ maˇ daꞈ htawˇ kaꞈ ngaˬ tcuhˉ kuiˬ htaꞈ na leh ngaˬ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ a le. Teˇ nyi taˍ vaˇ nawˬ a shaꞈ teꞈ htaˇ, a shu yawˇ awˬ to po ceh dawˇ leh, hkeuꞈ hkeuꞈ naˉ naˉ hpeꞈ dawˇ pawˆ to maˇ taˍ laˇ. Nawˬ htaꞈ pa taw miˬguiˬ chi hk'oˆ lo shu po awˬ bon hk'a maˇ cawˬ taˍ le. Chi htaꞈ dawˇ nyi ve hk'aw a shaꞈ teꞈ tuˬ taˍ leuˬ mehˍ. Chaw hpehꞈ htawˇ g'a nuˇ leh, lawˬ caˇ lawˬ leh ve chaw htawˇ pehˇ jaˇ. Hpu shi cawˇ chaw mehˆ cuˇ ve chaw hui pehˇ jaˇ. Miˬguiˬ chi hk'oˆ chaw laiˉ g'aˇ laiˉ ceuˬ awˬ bon g'a ve maˇ shu daꞈ le. Nawˬ shu hk'oˆ haꞈ pehnˇ ve nyi ma taˍ. Teˇ nyi taˍ vaˇ nawˬ a shaꞈ teꞈ htaˇ, a shu yawˇ awˬ to po ceh dawˇ leh, hkeuꞈ hkeuꞈ naˉ naˉ hpeꞈ dawˇ pawˆ to maˇ taˍ laˇ. Ngaˬ htaꞈ pa taw miˬguiˬ chi hk'oˆ lo shu po awˬ bon hk'a maˇ cawˬ taˍ le. Chi htaꞈ dawˇ nyi ve hk'aw a shaꞈ teꞈ tuˬ taˍ leuˬ mehˍ. Chaw hpehꞈ htawˇ g'a nuˇ leh, lawˬ caˇ lawˬ leh ve chaw htawˇ pehˇ jaˇ. Hpu shi cawˇ chaw mehˆ cuˇ ve chaw hui pehˇ jaˇ. Chi hk'oˆ chaw laiˉ g'aˇ laiˉ ceuˬ awˬ bon g'a ve maˇ shu daꞈ le. Nawˬ shu hk'oˆ haꞈ pehnˇ ve nyi ma taˍ. Chaw hpehꞈ htawˇ g'a nuˇ leh, lawˬ caˇ lawˬ leh ve chaw htawˇ pehˇ jaˇ. Hpu shi cawˇ chaw mehˆ cuˇ ve chaw hui pehˇ jaˇ. Miˬguiˬ chi hk'oˆ chaw laiˉ g'aˇ laiˉ ceuˬ awˬ bon g'a ve maˇ shu daꞈ le. Nawˬ shu hk'oˆ haꞈ pehnˇ ve nyi ma taˍ. Nawˬ shu hk'oˆ haꞈ pehnˇ ve nyi ma taˍ. Bon jaˇ, loꞈ la ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon maˇ maˇ naꞈ piˇ-oˆ. G'uiˬsha geh lo cawˬ ve chaw yaˇ ca dawˇ leh maˇ gaˬ ve, ha lehˬ dawˇ sha ve, chehˇ sha cawˬ sha ve leh, ha daꞈ pehˇ daꞈ ve G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a biˇ tawˆ la ve awˬ bon laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le hk'oˆ gaˬ la piˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo awˬ bon naꞈ laˇ ve yoˬ le. Amen, amen. God bless you, amen. Kaˇlaˇ mvuhˇ lo chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ suhˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ le. Htaiˇ mvuhˇ miˬ lo chehˇ ve haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Hehꞈ paˍ mvuhˇ miˬ lo chehˇ ve maˇ k'oˆ, le, Manˇ mvuhˇ miˬ lo chehˇ ve, Laˇ mvuhˇ miˬ lo chehˇ ve teˇ kaˬ le le, hpawˇ lo chehˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ ve haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le htaꞈ สวัสดีครับ tehꞈ teˇ g'aˇ le htaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo ha lehˬ dawˇ sha cawˬ piˇ tehꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Awˬ yanˇ naˍ liꞈ htaꞈ maˇ taˍ k'ai sheˍ htaˇ, teˇ g'aˇ le le a shu kaꞈ le like and share le, like and share te k'ai laˇ ve teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon jaˇ le, like and share te k'ai laˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Nawˬ ve kuˬ awˬ hk'aw lo, nawˬ ve message awˬ hk'aw lo, nawˬ ve awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ geh lo like and share te laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ bon jaˇ le. Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ ve htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw ha lehˬ ha k'a ngaˬ hui hpanˍ laˬ g'a ve, a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ ve, shaˉ g'awˬ g'a chehˇ sheˍ ve G'uiˬsha ve awˬ bon yoˬ le. Chi ve lehˬ, yawˇ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon ceh hpehꞈ ve yoˬ. K'o yaꞈ puiˉ ngaˬ hui awˬ yanˇ htaꞈ maˇ taˍ k'ai sheˍ htaˇ, teˇ geh G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh awˬ yanˇ naˍ liꞈ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ shaˍ. A shaꞈ teꞈ chehˇ ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ daꞈ ve awˬ yanˇ htaꞈ g'aꞈ nyi tcuh laˇ leh, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ awˬ yanˇ g'a ve bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ puiˉ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui leh G'uiˬsha nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo, awˬ hkuiˉ pawˍ k'awˇ jeuˬ leh meuˇ hk'a gaˬ daꞈ ve kehˬ ve hpu sha uˉ peunˍ leh sheh k'ai laˇ ve awˬ hk'aw lo, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve mehˍ hpawˇ hk'a biˇ tawˆ la yanˇ naˍ liꞈ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ meh htaꞈ cuˇ leh nawˬ a shaꞈ hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. A menˬ, a menˬ. Yaꞈ puiˉ awˬ yanˇ naˍ liꞈ chi awˬ hk'e ngaˬ hui chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo yoˬ law k'o, yaꞈ puiˉ chi 6 naˍ liꞈ leh 37 miˬ niꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. 6 naˍ liꞈ leh 37 miˬ niꞈ hk'e hpehꞈ ve yoˬ le. Chi beuꞈ ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Htaiˇ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo k'o, 7 naˍ liꞈ teˇ chehˇ naˍ maˇ suhˍ le. K'o awˬ yanˇ teˇ naꞈ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ suhˉ ve teˇ nyi, nyiˇ nyi teˇ pawˆ, nyiˇ nyi teˇ pawˆ ngaˬ hui bon lawˬ ve cawˬ ve htaꞈ pa taw, teˇ naꞈ awˬ yanˇ g'a taˍ ve yoˬ le. K'o, yaꞈ puiˉ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve awˬ lawn lonˉ maˇ chi aˬ htoꞈ ma le k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha suhˉ jehˬ ve awˬ lawn le. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˆ ve 25 le, ka naˆ 31 taˍ leh awˬ hawˉ lo cawˬ ve awˬ lawn htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ le. Liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh g'aw shaꞈ le. Chaw yaˇ ve Yaˇ hpu lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˆ ve 25, ka naˆ ehˉ 31 taˍ leh awˬ hawˉ lo ngaˬ hui g'aw k'ai tuˬ yoˬ. Awˬ lawn lonˉ ma lehˬ, chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ suhˉ jehˬ tuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ suhˉ jehˬ ve awˬ lawn le. Ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ htaˇ, suhˉ jehˬ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a hkanˍ tuˬ awˬ pon, teˇ nyi ngaˬ hui mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo gaˬ ve teˇ htaˇ suhˉ jehˬ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a hkanˍ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na tuˬ, henˇ yuˬ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ le. Chi pa taw hk'aˬ hk'e le te k'o, ngaˬ hui suhˉ jehˬ ve htaꞈ maˇ g'a hkanˍ tuˬ, G'uiˬsha Liꞈ hpu ngaˬ htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve awˬ lawn ehˉ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh g'aw leh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ ve Yaˇ hpu lehˬ, yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ awˬ hk'aw lo laˬ leh, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hk'a peu-eˬ yawˇ geh laˬ ve teˇ yanˇ, yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve k'aw jaw awˬ hk'oˆ yawˇ mui tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'aw jaw awˬ hk'oˆ lo mui leh suhˉ jehˬ ve awˬ lawn. Oˇ htaˇ, chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ hpawnˬ laˬ leh, yawˬ hawˉ paˍ yawˬ leh aˉ cheꞈ htaꞈ pehˬ daꞈ ve hk'e, yawˇ yawˇ hui htaꞈ pehˬ daꞈ tuˬ yoˬ. Yawˬ hawˉ paˍ chaw yawˬ leh aˉ cheꞈ htaꞈ pehˬ daꞈ ve hk'e le, ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ suhˉ jehˬ ve teˇ htaˇ yawˇ pehˬ daꞈ tuˬ yoˬ ceˇ. Yawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ ve laꞈ sha paˉ lo taˍ leh, aˉ cheꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ ve laꞈ mehˍ paˉ lo taˍ tuˬ yoˬ. Yawˬ leh aˉ cheꞈ htaꞈ yawˇ hpeu daꞈ pehˬ daꞈ ve awˬ lawn. Laꞈ sha paˉ lo k'o yawˬ ehˉ, laꞈ mehˍ paˉ lo k'o aˉ cheꞈ leh yawˇ hpeu daꞈ pehˬ daꞈ tuˬ yoˬ ceˇ. Oˇ htaˇ laꞈ sha paˉ chehˇ ve chaw htaꞈ hkunˉ hawˉ hkanˇ chi hk'e k'oˆ piˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve Awˬ pa geh lo awˬ bon g'a ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, laꞈ-oꞈ, miˬguiˬ hk'oˆ lo miˬguiˬ te hpanˍ htaˇ kaꞈ nawˬ hui awˬ pon gu taˍ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo laˬ chehˇ laˇ-oˬ. Laꞈ sha paˉ lo chehˇ ve yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ a ma k'oˆ piˇ le k'oˆ k'o, laˬ loˬ ceˇ, miˬguiˬ te hpanˍ ve teˇ nyi htaˇ kaꞈ taˍ leh nawˬ awˬ pon ngaˬ hui gu, ngaˬ gu taˍ laˇ peuˬ ve liꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ca chehˇ laˇ-oˬ ceˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le tehꞈ k'oˆ ve teˇ htaˇ, ka naˉ 35 awˬ hk'aw lo, awˬ lawn k'o, ngaˬ awˬ meuꞈ ve teˇ yanˇ nawˬ hui ngaˬ htaꞈ awˬ caˍ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ iˉ kaˆ shiˉ ve teˇ yanˇ nawˬ hui ngaˬ htaꞈ iˉ kaˆ taw laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hkehˆ chaw hpehꞈ ve teˇ yanˇ nawˬ hui ngaˬ htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ veuꞈ k'aˇ maˇ cawˬ ve teˇ yanˇ nawˬ hui ngaˬ htaꞈ veuꞈ k'aˇ feuˉ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ chehˇ haˍ ve teˇ yanˇ nawˬ hui ngaˬ htaꞈ ca nyi la ga laˇ ve yoˬ. Ngaˬ htawnˍ hk'aw lo chehˇ ve teˇ yanˇ nawˬ hui ngaˬ htaꞈ ca nyi la leh ve yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ tuˬ yoˬ. A ma pa taw le, iˉ kaˆ shiˉ ve awˬ yanˇ htaˇ yawˇ iˉ kaˆ tawˍ laˇ ve ce, awˬ meuꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ caꞈ laˇ ve, veuꞈ k'aˇ maˇ cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ feuˉ laˇ ve, chi ve lehˬ ce, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ te laˇ ve hk'e hpehꞈ ve htaꞈ pa taw ce, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon k'awꞈ te hk'awꞈ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ ce. Yawˇ gu teh taˍ laˇ taˍ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ca chehˇ laˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Chi hk'a shuˍ shuˍ laꞈ sha paˉ lo, laꞈ mehˍ paˉ lo chehˇ ve aˉ cheꞈ teˇ moˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ chi hk'e k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ hteˇ ve cawˇ ve chaw hui yawˇ htaꞈ chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Laꞈ sha paˉ lo chehˇ ve yawˬ teˇ moˍ chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ a ma k'awꞈ k'oˆ piˇ le tehꞈ k'oˆ k'o, chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ awˬ meuꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ leh nawˬ htaꞈ caˍ laˇ ve hk'aˬ htaˆ le. Nawˬ iˉ kaˆ shiˉ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ leh iˉ kaˆ tawˍ laˇ ve hk'aˬ htaˆ le. Nawˬ hkehˉ chaw hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ leh haꞈ yuˬ laˇ ve hk'aˬ htaˆ le. Veuꞈ k'aˇ maˇ cawˬ leh veuꞈ k'aˇ feuˉ laˇ ve hk'aˬ htaˆ le. Nawˬ chehˇ haˍ ve maˇ k'oˆ, htawnˍ hk'aw lo chehˇ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui g'a mawˬ leh nawˬ htaꞈ ca nyi la ve hk'aˬ htaˆ le tehꞈ k'oˆ tuˬ yoˬ ce. Hk'aˬ htaˆ le, Yeˍsuˆ nawˬ ngaˬ hui maˇ mawˬ daꞈ jaw, nawˬ htaꞈ ngaˬ maˇ ga laˇ jaw, nawˬ htaꞈ ngaˬ maˇ caˍ laˇ jaw, nawˬ htaꞈ ngaˬ maˇ feuˉ laˇ jaw, hk'aˬ htaˆ ca feuˉ laˇ ve le tehꞈ k'awꞈ na piˇ ve ce. Oˇ htaˇ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, ngaˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo i jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ nawˬ hui te piˇ ve pa taw, ngaˬ htaꞈ te laˇ ve yoˬ tehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. I jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ, loˍ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ, g'aˇ nuˇ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ ngaˬ hui te piˇ ga piˇ ve teˇ ceuˬ chi awˬ ce, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ te laˇ ve hk'e hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Ka naˉ 41 lehˬ hawˉ lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ htaˇ, oˇ htaˇ laꞈ mehˍ paˉ lo chehˇ ve chaw hui htaꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ piˇ tuˬ yoˬ ce. Hkeu ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw hui-oˬ, ngaˬ htaꞈ hpaˆ daꞈ leh neˇ haiˬ leh yawˇ ve tcuh yaˇ hui awˬ pon gu taˍ ve co co taiˍ taiˍ toꞈ chehˇ ve aˬ miˍ awˬ hk'aw lo loꞈ-e loˬ. Aˉ cheꞈ teˇ moˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ suhˉ jehˬ piˇ ve, neˇ haiˬ leh yawˇ ve tcuh yaˇ awˬ pon gu taˍ ve co co taiˍ taiˍ toꞈ chehˇ ve moˬ naˆ hoꞈ hk'aw lo loꞈ-e loˬ ce. Hkeu ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw teˇ hpaˍ ce. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ awˬ meuꞈ ve teˇ yanˇ nawˬ hui ngaˬ htaꞈ awˬ maˇ caˍ laˇ. Ngaˬ iˉ kaˆ shiˉ ve teˇ yanˇ nawˬ hui ngaˬ htaꞈ iˉ kaˆ maˇ tawˍ laˇ. Ngaˬ hkehˉ chaw hpehꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ nawˬ hui ngaˬ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ laˇ. Ngaˬ veuꞈ k'aˇ maˇ cawˬ ve teˇ yanˇ nawˬ hui ngaˬ htaꞈ maˇ feuˉ laˇ. Ngaˬ chehˇ haˍ ve teˇ yanˇ nawˬ hui ngaˬ htaꞈ, chehˇ haˍ ve teˇ yanˇ maˇ k'oˆ, htawnˍ hk'aw lo chehˇ ve teˇ yanˇ maˇ k'oˆ, nawˬ hui ngaˬ htaꞈ maˇ ca nyi la tehꞈ k'oˆ piˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ hui ngaˬ htaꞈ maˇ ca nyi la ve yoˬ ce. Ngaˬ awˬ meuꞈ ve ngaˬ tuꞈ hkaꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ hui ngaˬ htaꞈ maˇ ga laˇ ce. Oˇ htaˇ yawˇ hui lehˬ, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ awˬ meuꞈ ve iˉ kaˆ shiˉ ve hkehˉ chaw hpehꞈ ve, veuꞈ k'aˇ maˇ cawˬ ve chehˇ haˍ ve, htawnˍ hk'aw lo chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ leh, nawˬ htaꞈ maˇ ga laˇ ve hk'aˬ htaˆ le tehꞈ yawˇ k'awꞈ k'oˆ piˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ awˬ meuꞈ ve kaꞈ ngaˬ hui maˇ mawˬ, iˉ kaˆ shiˉ kaꞈ maˇ mawˬ, veuꞈ k'aˇ maˇ cawˬ ve kaꞈ ngaˬ maˇ mawˬ ce. Oˇ htaˇ yawˇ lehˬ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, chaw chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo i jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ nawˬ hui maˇ te piˇ ve pa taw, ngaˬ htaꞈ nawˬ hui maˇ te laˇ ve yoˬ tehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ tuˬ yoˬ ce. Yawˇ hui lehˬ, co co taiˍ taiˍ ciˍ yanˍ ve awˬ hk'aw lo g'a loꞈ-e tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hteˇ ve cawˇ ve chaw lehˬ, co co taiˍ taiˍ teꞈ ve awˬ hk'aw lo g'a loꞈ-e tuˬ yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve yoˬ. I jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ maˇ te piˇ ve teˇ ceuˬ le, meuꞈ chehˇ kaˆ chehˇ ve mawˬ ve htawˇ ngaˬ hui ga g'a ve htawˇ maˇ ga piˇ ve teˇ hpaˍ le, tuꞈ chehˇ hkaꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui mawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ga g'a ve htawˇ ngaˬ hui maˇ ga piˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ ce, G'uiˬsha k'oˆ ve lehˬ, awˬ bon htaꞈ maˇ g'a ve chaw, hkeu ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo aˬ htoꞈ ma htaꞈ k'oˆ gaˇ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ htaˇ, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui teˇ hkui teˇ yanˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui geh lo cawˬ taˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui geh lo cawˬ taˍ ve teˇ ceuˬ le le chi awˬ, G'uiˬsha yawˇ piˇ laˇ taˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'aˇ nawˬ ngaˬ hui puiˉ leh ngaˬ hui cheuˬ leh ngaˬ hui hpehꞈ la taˍ ve maˇ heˆ ce. Yawˇbaˆ k'oˆ ve hk'a shuˍ yoˬ. Ngaˬ hui paw la htaˇ awˬ k'o nyi paw la taˍ ve yoˬ. Cawˬ taˍ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, Awˬ pa G'uiˬsha naꞈ laˇ taˍ ve htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Ga piˇ tuˬ loˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui pehˬ piˇ ga piˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ pehˬ piˇ ga piˇ ve hk'e hpehꞈ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ le. Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 19, ka naˉ ehˉ 17 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi hk'e g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ geh g'aw nyi shaˍ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ, ngaˬ hui chehˇ kuiˬ hpawˇ lo awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, kaˇ daꞈ naˍ manˇ suhˍ leh mvuhˇ yeˬ hehnˇ jaˇ ve pa taw, 19 ka naˉ ehˉ 17 awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ teˇ geh g'aw na shaˍ. Nawˬ haˍ g'awˇ ve chaw htaꞈ ga piˇ ve k'o, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ piˇ ngaˍ piˇ ve hk'e hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ k'awꞈ shaiˍ laˇ tuˬ yoˬ. Haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ htaꞈ ngaˬ hui ga piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui chi awˬ ma le, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ piˇ ngaˍ piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ ga laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ shaiˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Haˍ ve g'awˇ ve chaw, meuˍ ve kaˆ ve chaw, tuꞈ ve hkanˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ga piˇ, caˍ piˇ taw piˇ tehꞈ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ g'aˇ chi hk'e piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ bon cawˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ leh, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ kaˇ daꞈ chehˇ naˍ na bawˬ jaˇ leh ngaˬ chehˇ kuiˬ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ lawˬ. Mvuhˇ yeˬ hehnˇ jaˇ ve, kaˇ daꞈ chehˇ-aw laˇ leh awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, mvuhˇ yeˬ hehnˇ jaˇ leh ngaˬ chehˇ kuiˬ lo, teˇ hkui pa miˬ kaꞈ se la naˍ maˇ suhˍ le. Mvuhˇ yeˬ hehnˇ jaˇ ve pa taw ngaˬ teˇ geh taˍ k'ai. Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 21, ka naˉ 13 awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ chi hk'e g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ teˇ geh g'aw leh na leh awˬ g'aˇ yuˬ-a shaˍ le. Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 21, ka naˉ 13, haˍ g'awˇ ve chaw kuˬ hawˬ ve awˬ hkawˇ htaꞈ nawˬ maˇ na yuˬ piˇ ve k'o, nawˬ kuˬ hawˬ ve teˇ yanˇ yawˇ teˇ yanˇ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ na yuˬ laˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Laˇ huˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ na yuˬ laˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ kaˍ awˬ nu ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ htaˇ, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ kuˬ hawˬ ve hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve htawˇ ceˇ, ngaˬ hui maˇ ga piˇ ve yoˬ law k'o ceˇ, ngaˬ hui kuˬ hawˬ ve hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha g'a kaˇ ve htawˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ ve maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve. Kaˇ chehˇ-aw laˇ, kaˇ chehˇ k'o awˬ bon jaˇ mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ le. Mvuhˇ yeˬ hehnˇ jaˇ leh ngaˬ hui chehˇ kuiˬ hpawˇ lo mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ le hk'a te leh, maˇ kaˇ daꞈ naˍ dawˇ leh le. Awˬ bon jaˇ mehˍ kaˇ chehˇ ve law k'o le. Haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ kuˬ hawˬ ve hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui ga piˇ tuˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve law tehꞈ le. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ g'aˇ chi hk'e piˇ daꞈ ve yoˬ. 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3, ka naˉ ehˉ 17 kaꞈ tcuhˉ g'aw leh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ le. 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3, ka naˉ ehˉ 17 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi hk'e g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, chi miˬguiˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ leh, yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi hui haˍ g'awˇ ve htaꞈ g'a mawˬ htawˇ, ha k'aˉ ve teˇ ceuˬ yawˇ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ ve k'o, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ yawˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te cawˬ hpehꞈ tuˬ le. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e te leh haꞈ g'a tuˬ le ce. Yawˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ htaˇ yawˇ hpehꞈ sha jaˇ paw sha jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ haˍ g'awˇ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ tuˍ jaˇ ce, tuˍ jaˇ maˇ ga piˇ gaˇ ce. Tuˍ jaˇ ve nyi ma cawˬ ve htaꞈ pa taw ce, yawˇ oˇ hk'e le ve nyi ma cawˬ ve law k'o, G'uiˬsha lehˬ hk'aˬ hk'e te leh yawˇ htaꞈ, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ hk'aˬ hk'e te leh yawˇ awˬ hk'oˆ lo cawˬ hpehꞈ tuˬ le ce. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui laꞈ sheh che leh ngaˬ hui ga piˇ g'a ve htawˇ kaꞈ ngaˬ hui maˇ ga piˇ. Ngaˬ hui tuˍ ve nyi ma hk'a biˇ nawˬ awˬ hk'aw lo cawˬ chehˇ sheˍ ve law k'o ce, G'uiˬsha k'oˆ leh G'uiˬsha yawˇ ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ nawˬ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ taˍ tehꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e k'oˆ laˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ le. Tawˇ pa haˉ teˇ maˬ htaꞈ te leh ngaˬ hui awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ chi teˇ maˬ chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve tawˇ pa haˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma law le tehꞈ k'oˆ k'o, teˇ pawˆ htaˇ ceˇ, Yeˍriˆhkoˇ venˇ lo te leh Saˍmaˍriˆ venˇ lo awˬ kaˬ lo cawˬ ve yaꞈ k'aw teˇ caˇ awˬ hk'aw lo ceˇ, chaw hk'awˇ teˇ g'aˇ chaw, chaw teˇ g'aˇ chaw chaw hk'awˇ dawˆ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ ceˇ. Chaw hk'awˇ dawˆ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ chaw teˇ to maˇ kaꞈ naˬ jaˇ peuˬ ceˇ. Naˬ jaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ k'aw hpuiˇ lo zuhꞈ taˍ ve yoˬ ceˇ. Oˇ ve htaꞈ a shu g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, saˍ laꞈ hpehꞈ ve Leˍviˆ chaw teˇ g'aˇ chaw g'a mawˬ ve yoˬ ceˇ. G'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Oˇ, ngaˬ kanˉ te tuˬ loˍ jaˇ. Ngaˬ maˇ taˇ, ngaˬ yawˇ htaꞈ ga chehˇ k'o lehˬ, ngaˬ hk'awꞈ nawˉ leh laˇ-oˆ tehꞈ dawˇ ve ceˇ. Dawˇ ve htaꞈ pa taw, yawˇ maˇ ga piˇ ceˇ. Chaw hk'awˇ dawˆ ve g'a hkanˍ ve chaw oˇ ve teˇ g'aˇ htaꞈ baˬ taˉ leh jaw k'ai ve yoˬ ceˇ. Chi hk'a shuˍ shuˍ, nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ laˬ ve paw hkuˇ sha ve kanˉ te paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ g'aˇ kaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw hk'awˇ dawˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Ngaˬ lehˬ yawˇ htaꞈ ga piˇ k'o lehˬ, ngaˬ awˬ hk'awꞈ nawˉ leh laˇ heˆ tehꞈ dawˇ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ lehˬ k'ai keˍ jaˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ yawˇ htaꞈ ga piˇ maˇ g'a tehꞈ dawˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ chi G'uiˬsha ve chaw hpehꞈ ve paw hkuˇ ve teˇ g'aˇ kaꞈ le, k'awꞈ jaw k'ai ve yoˬ ceˇ, maˇ ga piˇ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ lawˇ kiˍ yaˇ hpehꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw teˇ g'aˇ chi awˬ gaˬ la ve yoˬ ceˇ. Gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw hk'awˇ dawˆ piˇ ve chaw oˇ ve teˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ ve a pehˉ meuˇ g'uiˬ te hk'a dehꞈ tsuhˇ baˬ piˇ leh, yawˇ ve piˉ laꞈ awˬ hk'aw lo chiˇ teh leh, venˇ awˬ hk'aw lo g'awˬ k'ai ve yoˬ ceˇ. Venˇ awˬ hk'aw lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, naˆ tsuhˇ yehˬ lo shiˍ teh aˉ piˇ leh, Chaw chi teˇ g'aˇ na e la htaˇ hk'a gaˬ hk'a dehꞈ gu a laˇ mehˍ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Loˍ ve hpu hk'a peu-eˬ htaꞈ k'awꞈ la k'o ngaˬ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi aˬ htoꞈ ma htaꞈ k'oˆ laˇ gaˇ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ paˇ nawˬ hkui lo chehˇ ve chaw htaꞈ nawˬ haꞈ loˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve. Ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ hkui lo chehˇ ve chaw htaꞈ ngaˬ hui haꞈ tehꞈ k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ ve le. Loˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui ga piˇ tehꞈ k'oˆ leh k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ga piˇ tuˬ awˬ pon loˍ chehˇ ve chaw oˇ ve teˇ g'aˇ chaw, nawˬ paˇ nawˬ hkui lo chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi ve htaꞈ na g'a ve awˬ hk'aw lo haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le, ngaˬ hui loˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e ngaˬ hui ga piˇ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ tehꞈ, awˬ g'aˇ chi hk'e piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ ve lehˬ, ngaˬ hui awˬ yanˇ chi ma ceh yuˬ ve yoˬ le. Peuˬ leh awˬ lawn ehˉ teˇ maˬ htaꞈ shiˍ laˇ kaˇ laˇ gaˇ ve awˬ lawn cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi mvuhˇ lawꞈ k'aw htaˇ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ a hpeuꞈ hpaˇ lo chehˇ ve tehꞈ k'oˆ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ chaw te loꞈ la ve yoˬ le. Yawˇ chaw yawˇ ve awˬ meh chaw ngaˬ kaꞈ yawˇ a hkaw-anˬ maˇ g'a lawˬ sheˍ htaꞈ pa taw le ngaˬ hk'a te leh beh a laˇ ve yoˬ. Yawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ laˇ le tehꞈ k'oˆ k'o le, chi teˇ hk'aˇ lo nyi nyi le, Htaiˇ liꞈ shiˍ paˍ teˇ g'uiˬ k'o g'aw nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ a hkaw-anˬ maˇ g'a lawˬ sheˍ htaꞈ pa taw ngaˬ yawˇ ve awˬ meh htaꞈ faˉ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hk'aˇ lo nyi nyi le. Yaˇ ehˉ a hpeuꞈ hpaˇ lo chehˇ ve ce, yaˇ ehˉ 13 g'aˇ cawˬ ve ce. 13 g'aˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ hui yaˇ cuˬ shiˍ ehˉ hu chehˇ ve 13 g'aˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo ce, yaˇ cuˬ shiˍ ehˉ teˇ hpaˍ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ awˬ pon awˬ teˇ hpaˍ caˬ hk'a teˇ hpaˍ loˍ chehˇ ve yoˬ ce. Yaˇ cuˬ shiˍ ehˉ 32 g'aˇ cawˬ ve law le, nyi le 32 le, 32 g'aˇ cawˬ ve ce yawˇ k'oˆ leh, Saˍ laꞈ-oˬ, bon g'a ga lawˬ-a ce yawˇ k'oˆ leh, yaˇ ehˉ 32 g'aˇ cawˬ ve yawˇ oˇ ve yaˇ ehˉ caˇ tuˬ awˬ pon haˍ kuiˬ cawˬ ve yoˬ ce. Yaˇ ehˉ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo caˇ kuiˬ dawˬ tuˬ awˬ pon haˍ kuiˬ cawˬ ve yoˬ ce. Chi htaꞈ pa taw leh le, bon g'a ga lawˬ laˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. K'o ngaˬ kaꞈ bon g'a ga lawˬ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ le ngaˬ k'awꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve. leh ngaˬ bon g'a ga law laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ. K'o, chaw kaꞈ teˇ hk'aˇ lo awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le htaꞈ shiˍ laˇ gaˇ ve le, yaˇ ehˉ chi teˇ hpaˍ, yaˇ ehˉ 30 leh 2 g'aˇ cawˬ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ le, a shu leh ga piˇ gaˇ ve k'o, caˬ hk'aiˉ te le yuˬ taˇ piˇ gaˇ ve k'o, caˉ daꞈ la hpehꞈ ve yoˬ le. A meh ngaˬ yawˇ ve awˬ meh te leh yawˇ ve le phone number te leh yawˇ htaꞈ k'awꞈ caˉ daꞈ leh k'awꞈ te keu laˇ tuˬ yoˬ le. K'o yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ le, yaˇ ehˉ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo caˇ tuˬ dawˬ tuˬ loˍ chehˇ ve tehꞈ k'oˆ laˇ ve pa taw le, shiˍ laˇ ve pa taw haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ le htaꞈ kaꞈ chi hk'e k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh ngaˬ hui le a shu leh ga piˇ gaˇ tehꞈ dawˇ ve yoˬ law k'o le, nyi ma hk'aw lo G'uiˬsha dawˇ pawˍ laˇ k'o naˉ le, G'uiˬsha dawˇ pawˍ laˇ leh, chi htaꞈ ga piˇ tehꞈ k'oˆ leh G'uiˬsha dawˇ pawˍ laˇ k'o, caˍ piˇ tawˇ piˇ tehꞈ k'oˆ leh G'uiˬsha dawˇ pawˍ laˇ ve law k'o, caˉ daꞈ la hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ kaꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ. Kaꞈ chaw kaˬ lo g'a gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo le, haꞈ ve g'awˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ chehˇ ve, ngaˬ hui online Facebook awˬ hk'aw lo G'uiˬsha kanˉ htaꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hpuˇ chehˇ ve haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a biˇ g'a mawˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ yawˇ hui bon ca lawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ g'a shiˍ ve naˉ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o awˬ hpawˇ haˉ chaw te leh baˬ piˇ ve yaˇ ehˉ chiˇ chiˇ nehˇ ve le, baˬ piˇ ve yaˇ ehˉ caˇ tuˬ ve kaꞈ maˇ cawˬ, yaˇ ehˉ cuˉ dawˬ tuˬ ve kaꞈ maˇ cawˬ ve teˇ g'aˇ hk'a biˇ cawˬ ve. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui kaꞈ haˍ kuiˬ cawˬ ve htaꞈ pa taw ga piˇ maˇ g'a ve ceuˬ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve. Chaw teˇ g'aˇ chi, yawˇ chi, awˬ pa awˬ e kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ maˇ cawˬ ce. Yawˇ chi htaiˇ miˬ lo chehˇ leh kanˉ te caˇ chehˇ ve yoˬ ce. Awˬ yehˬ k'a taˍ leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'uiˬ kaꞈ cawˬ ve yoˬ ce. Yawˇ k'oˆ leh, yaꞈ hk'aˇ teˇ nyi htaˇ yawˇ ve awˬ hpawˇ chi, yawˇ ve awˬ hpawˇ leh yawˇ hui chi กาแฟ shiˍ shaˉ ve ce le. กาแฟ shiˍ shaˉ leh kanˉ caˍ leh ve ce. Kanˉ caˍ leh teˇ yanˇ htaˇ yawˇ ve awˬ hpawˇ leh oˇ yaˇ miˇ ma oˇ ve awˬ hpawˇ cawˬ ve oˇ teˇ g'aˇ kaꞈ, yawˇ nyiˇ g'aˇ chi liꞈ daꞈ hk'e jaˇ ce k'oˆ ma le. กาแฟ shiˍ shaˉ leh, yawˇ yaˇ miˇ ma oˇ ve chi กาแฟ shiˍ shaˉ leh yawˇ awˬ hpawˇ htaꞈ baˬ ve ce k'oˆ ma. Oˇ yawˇ awˬ hpawˇ kaꞈ กาแฟ shiˍ k'awꞈ shaˉ leh yawˇ awˬ miˇ ma k'awꞈ baˬ, oˇ yaˇ miˇ ma oˇ ve k'awꞈ baˬ ve ce. Hk'e te baˬ daꞈ leh liꞈ daꞈ ve ce k'oˆ ma le kanˉ te kuiˬ kaꞈ. Hk'e te leh yawˇ aˬ ma te naˍ dawˇ ve naˉ, aˬ ma te naˍ dawˇ leh yawˇ chi shu aꞈ na nyi ve naˉ, yaˇ miˇ ma chi hk'a dehꞈ dehꞈ maˇ heˆ a ve, a yehˬ taˇ te hpehˇ baˬ piˇ k'oˆ ve ce shu. Oˇ hk'e k'oˆ leh yawˇ kaꞈ hpehˇ baˬ piˇ ve ce shu k'oˆ ve hkawˇ na leh, hk'e te leh maˇ maw maw gaˬ leh, venˇbaˆ hpehꞈ la ve teˇ hpaˍ le, kaˇ daꞈ chehˇ naˉ suhˍ le, kaˇ daꞈ chehˇ la le ve teˇ hpaˍ, maˇ maw maw gaˬ leh aˬ htoꞈ ma te le k'o k'o, yaˇ miˇ ma oˇ ve leh yawˇ ve awˬ hpawˇ chi awˬ hk'aw shiˍ daꞈ leh hpaw-e ve yoˬ ce. Yawˇ chi tuꞈ hkaꞈ jaˇ ce yawˇ k'oˆ leh, yawˇ chi yaˇ ehˉ kaꞈ cawˬ ve le, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ kaꞈ haˍ kuiˬ cawˬ ve, yawˇ kaꞈ shu mvuhˇmiˬ lo le laˬ ve pa taw le, awˬ pa awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ maˇ cawˬ pa taw yawˇ tuꞈ hkaꞈ jaˇ, bon g'a ga lawˬ laˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve le. Ha k'aˉ jaˇ kuiˬ chi hk'e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, awˬ miˇ ma baˬ piˇ ve le, yaˇ ehˉ cawˬ kaꞈ yaˇ ehˉ kaꞈ maˇ nyi chi baˬ leh chaw haˉ paˍ ehˉ shiˍ daꞈ leh, loˍ lehˬ awˬ suhˍ tuˬ zuhꞈ e toˇ piˇ ve, hk'e ve bon ca lawˬ la ve teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ k'o, awˬ miˇ ma le deˇ daꞈ leh baˬ piˇ leh, le shehˆ awˬ ngaˇ hk'awꞈ heuˆ daꞈ ve kaꞈ awˬ miˇ ma baˬ piˇ leh, le awˬ hpawˇ leh yaˇ ceh nyi leh chehˇ ve, hk'e ve tuꞈ hkaꞈ ve teˇ g'aˇ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e te kaꞈ ha k'aˉ tuˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Online Facebook awˬ hk'aw lo G'uiˬsha kanˉ te paˍ teˇ g'uiˬ lehˬ ngaˬ hui g'a shiˍ chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ yonˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le kaꞈ le, bon g'a ga lawˬ daꞈ piˇ le. Hk'e te leh ngaˬ awˬ lawn oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo, yawˇ hui htaꞈ ngaˬ ga g'a ve hk'e le ga g'a hpehꞈ tuˬ tehꞈ dawˇ leh, ngaˬ kaꞈ chi teˇ hkui ngaˬ hui ngaˬ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le, ngaˬ coˇ caˇ leh nawˬ awˬ chawˇ teˇ g'aˇ caˉ daꞈ leh, coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ kaꞈ oˇ ve teˇ g'uiˬ te leh, te leh hawˉ chehˇ ve cawˬ ve yoˬ le. Maˇ mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, awˬ ha tcuh htaꞈ g'a mawˬ chehˇ ve law k'o, awˬ ha tcuh htaꞈ g'a mawˬ chehˇ ve law k'o le, g'a ga yuˬ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ maw te hawˇ a ve cawˬ ve yoˬ. Htaiˇ mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ kaꞈ feu laˇ g'a ve yoˬ le. G'a ga vuiˬ laˇ ve yoˬ law k'o, feu laˇ g'a ve yoˬ. Chi chaw ngaˬ hui oˇ ve ngaˬ hui awˬ chawˇ htaꞈ paw daꞈ leh teˇ hawˉ taˍ ve, oˇ ve mawˇ tsuhˇ tuˬ ve awˬ g'uiˬ hpehꞈ ve le. Maˇ mvuhˇ lo chehˇ ve teˇ hpaˍ maˇ k'awꞈ le, htaiˇ mvuhˇ lo chehˇ ve teˇ hpaˍ maˇ k'awꞈ le. A gaˬ vuiˬ laˇ gaˇ k'awꞈ hpehꞈ ve teˇ kawˇ ve aꞈ, 500 milligram cawˬ ve le. 500 milligram hpaˆ cawˬ ve teˇ kawˇ ve 45 baꞈ hawˇ ve le. A shu leh a gaˬ vuiˬ laˇ gaˇ k'awꞈ hpehꞈ ve chi teˇ hk'aˇ lo ngaˬ liꞈ bvuhꞈ ve cawˬ ve le. Yaꞈ cawˬ shiˍ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui ga piˇ ga tuˬ awˬ pon dawˇ law kuiˬ te leh te taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve le. G'a ga yuˬ laˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le hk'oˆ G'uiˬsha bon maˇ maˇ naꞈ piˇ mehˍ k'oˆ leh chi teˇ hk'aˇ lo bvuhꞈ taˍ ve cawˬ ve. A shu leh, g'a ga yuˬ laˇ gaˇ k'awꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ maˬ ve aꞈ, cawˬ maˇ jaˇ le. Teˇ maˬ ve aꞈ, 45 baꞈ hpehꞈ ve, chi mawˇ tsuhˇ tuˬ ve awˬ g'uiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Mawˇ tsuhˇ g'uiˬ hawˉ jaˇ le chi kuiˬ k'o naˉ yaˇ paˍ hpaˇ nuˇ maˇ loˍ naˉ le. Chi ngaˬ hui hkehˇ tsuhˇ tuˬ ve awˬ g'uiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ chaw teˇ g'uiˬ htaꞈ paw daꞈ leh te tawˆ taˍ ve, chaw hkehˇ tsuhˇ tuˬ ve awˬ g'uiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hpfuhˇ hk'a shuˍ ve yoˬ. 45 baꞈ te taˍ ve yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le g'a ga yuˬ laˇ gaˇ k'awꞈ hpehꞈ-aˬ tehꞈ, caˉ daꞈ la hpehꞈ-aˬ tehꞈ le, Facebook Messenger chi awˬ hk'aw lo te leh caˉ daꞈ la hpehꞈ-aˬ tehꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ le. Awˬ bon jaˇ mehˍ le. Haꞈ ve teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon maˇ maˇ naꞈ piˇ le. A htaˇ yaˇ cawˬ shehˍ shehˍ chi leh, miˇ g'aˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ lo chehˇ ve kaꞈ ngaˬ hui ga piˇ gaˇ tehꞈ G'uiˬsha nyi ma hk'aw juˆ laˇ k'o, le caˉ daꞈ la hpehꞈ-aˬ tehꞈ kaꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ le. Awˬ bon jaˇ. Ngaˬ hui chaw kaˬ lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui Laˇ mvuhˇ miˬ hpawˇ lo ha lehˬ ve bon hkawˇ te tuˬ awˬ hk'aˇ gu chehˇ ve mehˍ le. Kaꞈ bon hk'a dehꞈ g'a ga lawˬ laˇ le, hk'a dehꞈ te g'a tuˬ awˬ pon le, Laˇ mvuhˇ miˬ hpawˇ lo chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ kaꞈ caˉ daꞈ la hpehꞈ ve yoˬ le. Chaw kaˬ hteˇ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ moˍ lehˬ G'uiˬsha hpawˇ awˬ g'aˇ heh jaˇ mehˍ le. Ngaˬ hui teˇ moˍ lehˬ, le laˬ ve teˇ htaˇ gawˬ gawˬ te leh ngaˬ hui htaiˇ Laˇ mvuhˇ miˬ chi ngaˬ hui haˍ kuiˬ cawˬ ve pa taw, ngaˬ hui hteˇ bon maˍ maˇ hpehꞈ pa taw le, geuˇ daꞈ leh awˬ chawˇ paˆ te leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ maˇ k'oˆ leh, le haˍ kuiˬ cawˬ ve le. Laˇ mvuhˇ miˬ yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve Laˇ mvuhˇ miˬ hpawˇ lo ha lehˬ bon hkawˇ te tuˬ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ kuˬ laˇ taˍ ve cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ pa taw ha lehˬ ve bon hkawˇ te tcuh gaˇ tehꞈ dawˇ ve law k'o, caˉ daꞈ la hpehꞈ ve ngaˬ hui chehˇ ve kaꞈ Laˇ mvuhˇ miˬ tcuhˉ awˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ, maˇ chaw leh Laˇ ve miˬ tcuhˉ naˉ le, htaiˇ chaw leh Laˇ ve miˬ tcuhˉ maˇ heˆ mehˍ le. Maˇ chaw leh Laˇ le ve miˬ tcuhˉ awˬ kaˬ lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Chaw paˍ liˇ caiˇ laˆ tehꞈ k'oˆ ve, paˍ liˇ caiˇ laˆ hpawˇ lo, caiˇ laˆ hpawˇ lo, caiˇ laˆ miˇ awˬ hpawˇ lo chehˇ taˍ ve yoˬ le. Chi teˇ hk'aˇ lo awˬ paˇ neˇ neˇ teˇ g'uiˬ k'o, le shiˍ daꞈ ve saˍ laꞈ teˇ g'uiˬ cawˬ k'o, chaw paˇ meuˇ daꞈ leh geuˇ daꞈ leh hk'awꞈ htaˇ laˇ, Christmas htaˇ laˇ, chaw paˇ meuˇ daꞈ geuˇ daꞈ ha lehˬ bon hkawˇ teˇ g'uiˬ te tuˬ kaꞈ dawˇ law chehˇ ve le. Hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo le teˇ g'aˇ le htaꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui caˉ daꞈ la hpehꞈ ve yoˬ le. Ha lehˬ ve bon hkawˇ te tcuh gaˇ, bon maˍ tcuh gaˇ tehꞈ dawˇ ve law k'o, caˉ daꞈ la hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ moˍ chaw G'uiˬsha hk'aw lo ha lehˬ puiˉ jaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ haꞈ pehnˇ ve cawˬ jaˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha haꞈ jaˇ, teˇ g'aˇ le kaꞈ bon lawˬ caꞈ jaˇ. Bon lawˬ k'oˆ piˇ leh teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ lawˬ ve maˇ cawˬ ve. Bon lawˬ ceh k'o, ceh kaꞈ hk'a peuˬ bon lawˬ puiˉ ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ saˍ laꞈ yuˬ law k'o a naˉ, nawˬ hui ceuˇ caˬ yaˇ teˇ g'uiˬ bon lawˬ puiˉ-aw laˇ k'o le, bon ca maˍ la naˉ ngaˬ hui ceuˇ caˬ Hkriꞈ yaˇ mawˬ gaˬ. Nawˬ hui ceuˇ caˬ yaˇ teˇ g'uiˬ bon lawˬ puiˉ-aw laˇ k'o, bon lawˬ puiˉ jaˇ k'oˆ piˇ ve le. Teˇ g'aˇ kaꞈ bon maˇ lawˬ g'a ve maˇ cawˬ k'oˆ piˇ ve le. Ngaˬ ceuˇ caˬ yaˇ teˇ g'uiˬ chi hk'a peu-eˬ peuˬ bon lawˬ puiˉ peuˬ ve le. Bon yawˬ hk'aw hk'a loꞈ la teˇ g'aˇ le lawˬ puiˉ ve yoˬ. Bon ca lawˬ k'oˆ kaꞈ lo le, awˬ g'aˇ hehnˇ jaˇ mehˍ le. Saˍ laꞈ kehˉ kaꞈ k'awꞈ mawˬ ve mehˍ, ceuˇ caˬ yaˇ teˇ g'uiˬ bon g'a lawˬ a laˇ k'o, oˇ hk'e ve naˉ le G'uiˬsha hk'aw lo ha lehˬ puiˉ jaˇ ve, haꞈ pehnˇ ve cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ mawˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve, haꞈ lo diˬ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ mawˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve le. Ngaˬ mehˆ suhˍ hk'aw k'o oˇ hk'e te mawˬ ve naˉ, G'uiˬsha hk'aw lo awˬ g'aˇ hehnˇ jaˇ yawˇ kaꞈ le, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw, hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ le, bon g'a ga lawˬ daꞈ laˇ le. Ngaˬ hui teˇ moˍ kaꞈ bon yehˬ te chehˇ ve, awˬ hk'e maˇ pui sheˍ ve pa taw, hk'a dehꞈ te peuˬ g'a tuˬ le loˍ ve hpu shi teˇ g'uiˬ kaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, bon kaꞈ g'a ga lawˬ tcuh laˇ gaˇ le. Bon yehˬ te chehˇ ve awˬ pon kaꞈ ve online chehˇ, online lo chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'uiˬ htaꞈ kaꞈ le suhˍ laˇ gaˇ. Nawˬ ve, oˇ ve hteu tawˍ ve le, nawˬ hk'aw nyi na caˆ k'oˆ ve hteu keu ve leh awˬ hk'e, miˬ suhˍ hk'e ve awˬ jaˇ hpawˇ lo mehˆ g'euˆ kaꞈ maˇ keu sheˍ le k'o, hpaˆ lo le paˍ gaˬ teˇ g'uiˬ kaꞈ maˇ keu pa taw, suhˉ nyi bon lawˬ k'o hawˉ jaˇ le, mvuhˇ cha tsuhꞈ jaˇ k'o, te leh chi teˇ g'uiˬ kaꞈ te keu g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ le, online hpawˇ lo chehˇ ve haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'uiˬ kaꞈ bon g'a ga lawˬ daꞈ laˇ tehꞈ, le shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Bon jaˇ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le htaꞈ kaꞈ nyi ma haꞈ chehˇ-aw mehˍ, dawˇ nawˇ chehˇ-aw mehˍ. Awˬ yanˇ g'a k'o g'a ve hk'e le ngaˬ hui teˇ online hk'aw lo mawˬ daꞈ leh awˬ chawˇ paˆ meuˇ daꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ le. Teˇ g'aˇ le kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon maˇ maˇ naˆ piˇ. Teˇ g'aˇ le hk'oˆ kaꞈ ha lehˬ dawˇ sha hk'a biˇ cawˬ piˇ. Teˇ g'aˇ le htaꞈ kaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ-aw, nyi ma haꞈ chehˇ-aw. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ teˇ g'aˇ le htaꞈ kaꞈ haꞈ chehˇ ve yoˬ le. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ maˇ chiˇ maˇ baˬ leh, le bon lawˬ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Bon lawˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve k'o kaꞈ, le hto laˇ hpehꞈ ve yoˬ, k'oˆ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Bon lawˬ daꞈ laˇ tuˬ awˬ pon hk'aˬ htaˆ kaꞈ ngaˬ hui leh teˇ suhˉ teˇ pawˆ hkawꞈ nyi hkawꞈ nyi gaˬ la ve teˇ htaˇ caˇ tuˬ tcuh leh bon lawˬ ve awˬ pa taw, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ hkawꞈ nyi gaˬ laˇ k'o leh, aˬ ma kaˇ cawˬ kaꞈ teh baˬ leh bon lawˬ la ve mehˍ le. Caˇ tuˬ tcuh leh bon lawˬ ve le ngaˬ hui yaˇ miˇ teˇ mawꞈ le. Ngaˬ sheh k'ai leh, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ leh, hkawꞈ nyi hkawꞈ nyi gaˬ ve teˇ htaˇ caˇ tuˬ tcuh leh bon lawˬ ve kaꞈ ngaˬ hui te chehˇ ve awˬ pa taw, bon lawˬ tuˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ k'o k'oˆ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui hkawꞈ nyi hkawꞈ nyi gaˬ ve teˇ htaˇ caˇ tuˬ tcuh leh bon lawˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, hto maˍ daꞈ leh bon lawˬ laˇ tuˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui bon lawˬ tuˬ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve law k'o, le taˇ a naˍ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ le, ngaˬ hui awˬ chawˇ paˆ teˇ dehˇ hpehꞈ ve, teˇ ceuˬ le le awˬ pon bon lawˬ hpehꞈ ve, yehˬ k'a awˬ pon laˇ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ pon laˇ, mui caˇ vaˇ caˇ ve awˬ pon laˇ, chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ pon laˇ, teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo ngaˬ hui haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le teˇ g'aˇ bon lawˬ daꞈ leh ngaˬ hui g'uˇ suhˍ a shaꞈ leh htaˇ hk'a gaˬ teˇ hkui teˇ yanˇ g'a chehˇ miˬguiˬ chi hk'oˆ lo le, a shaꞈ leh htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh huˉ yeˬ leh, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh laꞈ sheh caˉ daꞈ leh, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ leh, awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ teˇ geh juˇ k'ai veuˬ tehꞈ, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ k'oˆ kuiˬ k'oˆ ve yaꞈ kuiˬ jiˆ kuiˬ cawˬ k'o kaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ sheˍ le. G'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ k'o kaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ sheˍ le. Awˬ leh hk'a gaˬ nyi laˇ ve teˇ g'aˇ le htaꞈ kaꞈ awˬ bon jaˇ mehˍ le. Like and share te k'ai laˇ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ le htaꞈ kaꞈ awˬ bon jaˇ mehˍ le. Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ, Manˇ mvuhˇmiˬ, Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ le, Htaiˇ mvuhˇmiˬ chehˇ ve haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ le htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lo cawˬ ve dawˇ sha gawˬ lehꞈ ve chaw yaˇ ca dawˇ leh maˇ gaˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ hk'a biˇ ga la piˇ-oˆ tehꞈ bon naꞈ laˇ ve yoˬ le. Bon jaˇ teˇ geh bon lawˬ shaˍ. A shaꞈ teꞈ chehˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ve bon uiˍ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh ve yaꞈ puiˉ, nawˬ ve bon htaꞈ pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha ngaˬ ha lehˬ a k'a nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ geh g'a na k'ai peuˬ yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo daꞈ ve kehˬ ve awˬ hpu G'uiˬsha uˉ peunˍ leh sheh k'ai piˇ tuˬ bon lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ k'ai taˍ peuˬ ve hk'a shuˍ na leh, chaw hpawˇ na leh oˇ hpawˇ maˇ g'a tawˆ e leh, awˬ tehˬ awˬ na nyi ma awˬ hk'aw lo ceˇ yuˬ tawˇ yuˬ taˍ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ shi shehˉ hk'a shuˍ awˬ hpfuhˇ teh leh, ceˇ yuˬ tawˇ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le hpehꞈ tuˬ nawˬ ga piˇ sheˍ. Video chi htaꞈ g'a nyi chehˇ nawˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ maˬ le awˬ hk'aw htawˇ laꞈ sheh taˍ leh awˬ bon naꞈ piˇ yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ geh lo cawˬ ve chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon awˬ suhˉ, ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon awˬ suhˉ, g'a caˇ g'a dawˬ ve awˬ bon laꞈ awˬ bon awˬ shiˉ leh, chi hk'aw muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ gaˬ la peuˬ pa taw, muiˬ kuiˬ vaˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo tiꞈ kuiˬ hk'a kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a tuˬ ve awˬ bon awˬ shiˉ teˇ hpaˍ hk'a biˇ Awˬ pa G'uiˬsha ha lehˬ dawˇ sha ve, chehˇ sha cawˬ sha ve, Pa G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a biˇ tawˆ la ve awˬ bon awˬ shiˉ laꞈ shawnˍ chi teˇ hpaˍ, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ maˬ le le awˬ hk'aw lo yaꞈ puiˉ taˍ leh co co gaˬ la piˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˇ paˆ mehˍ htaꞈ cuˇ leh teˇ g'aˇ le hk'oˆ laꞈ sheh taˍ leh awˬ bon naꞈ piˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve yoˬ. A menˬ, a menˬ, a menˬ. Awˬ bon jaˇ mehˍ. Awˬ viˉ teˇ g'aˇ le htaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ nyi ma chehˇ-aw mehˍ. Le awˬ leh hk'a gaˬ nyi laˇ ve, meˇ laˇ ve, laiˉ laˇ ve, sheh k'ai laˇ ve, sheh k'ai laˇ ve teˇ g'aˇ le htawˇ, G'uiˬsha bon maˇ maˇ naꞈ piˇ. Awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ yaˇ g'a k'o ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ mawˬ daꞈ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon jaˇ le. สวัสดีครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย.